basin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan. Gising na! Serbisyo publiko, Morning asing hirit kamutakan na! kang panahon. Kasama Huwag si kita Henry kayan. Maceda. Sana talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Hello. Hello, how do you do? Come on, everybody. Come on, everybody! Itutok na ang mga radyo, mga tugang sa programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kirit, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Kumusta lamang kita gabos? Kami po naglaom na kamugabos na sa marahay na kamugdakan, libre do po sa anuman ang problema. Ngunyan tabing aldaw nin Martes, petsa 4 na, July 4. Bako ang July 4, ini ang pig-apod na Philippine-American Friendship Day. Panahon ni Presidente Marcos gayud ito, ginibo ang July 4 na Philippine Independence Day. Tinagbo mga tugang sa pig-apod na Philippine-American Friendship Day. Yan ha. Itong June 12, ito sa deklarasyon takan independensya hali sa mga kolonyal na Kastila. Mga Spaniards na halos sobra sa 333 gayon ito na taon mga tugang na nagpadalagan kan sa tuyang nasyon. The Colonial Philippines. July 12, ang atugang ang pigapod na Philippine-American Friendship Day. Maray nga ni kampanahon ni Digong Day, nagbugtak siya ki Philippine-Chinese Friendship Day. Ngunyan doon maray ngunyang kampanahon ni Marcos. Ngunyan na panahon ni Presidente Ferdinand Marcos, doon maray na niya friendship. Ano doon maray nag-effective man ngayon na Friendship Day. Maray ko ang kita ngunyan. Ano maray ano? Ngaya Philippine Russia Friendship Day. Nagkadipan mong pagkagagal naman. Anyway, good morning. Junapolis, mga tugang sa Technical Department sa tuyang partner sa Luwas Mega Force Patrol. Sa panginginit po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, kasabay niya to dyan si Jenny Valera. Good morning, Pilipinas! Sa Manibela po, mga tugang, taga Manibela kan sa tuyang bihikulo, ang mata ng DCGB sa kalsada, si Boy Mata. Maray na aga tabi sa mga taga Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano, saan man na partikan mundo. Good morning! Kumusta? Sabi ni Sir Bencenita, you are strong when you know your weaknesses. You are beautiful when you appreciate your flaws. You are wise when you learn your mistakes. Yeah. Ayos man. Thank you pa rin. Tabi Sir Ben. Good morning, Tabi. Maray na agad tabi sa mga taga Forbes Academy. Good morning. Pakibati po sa aki ko Toda iguana ki mga birthday greetings na atabo. Tod sarabay-sabay yun sa kanya. Maray na agad tabi. Ay amigong Jonas Rosan. Good morning tabi sa mga senior citizen. Mga padabatang mga lola, mga lolo, mga kasambahay, mga teachers, mga estudyante, mga misis, mga mister, na mga maratana po sa mga oras. Sana kita gabos mga paratsenda. Sana po magkaigwa ka mamarahin na bentang unyan po nga daw. Kumusta po ang satuya ng mga drivers dyan? Mga choppers nin, mga jeepneys habang nakatutok tabi sa DCGB. Mga choppers natin, mga nasa UV Express. Maray na aga tabi, sendo gabos. So mga so mga ngingili-ngili ang tabi, mga tugang sitwasyong kampalibot, maray na aga. Kumusta tabi sa mga pro-Rosal? Good morning tabi. Mga Rosalista. Kumusta man sa mga anti-Rosal? Maray na aga tabi sendo. So mga pro-Lagman, good morning tabi. So mga anti-Lagman, good morning man sendo. Good morning tabi sendo nga amin. Maray na aga. Ano na boy? Dahil pa lang
Kan kita nakaka-move on kan mas sitwasyon sa politika. Relax na. Relax lang kita. Relax lang na. Tadaw may mga daragitong pirmi. Good morning mga bossing. Mga newsroom kang mga radio station sa tuyang palibot. Marinaga tabi Mga newsrooms natin dyan. Gabos na mga newsrooms tabi John. Marinaga tabi sa Indo. Kumusta? Bay man pakasagada. Hello, good morning sa mga taga-Buyuan, sabi ni Tano. Good morning, Tabi. Sa mga birthday celebrants natin, text na po. Papasalamat na yan. Aramon tangunan mga buhay naman ng report. Hali po dyan sa luwas. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Report kay ba po mga tugang si Al Armario. Good morning, Pading Al, kamin. Good morning, Pade. Sobra ribo ng mga hayop sa pamitisan kan Bulkan Mayon an pig-relocate kan gobyerno provincial kan Albay. Susog sa informasyon ni Provincial Veterinarian Dr. Pancho Milia, maabot na sa bilang na 1,113 ang mga baka, karabaw, asin mga kanding ang pig-relocate ninda sa 7 to 8 kilometers sa pamitisan kan Mayon sa barangay mismo para siguraduho na dainanggad sinda mapeligruhan in kaso dagos ng mag-alboroto ang Bulkan Mayon. 621 kaini mga baka, 467 karabaw, asin igwamanin 25 kanding. Ana probinsya guminastos naman in sobra 2 milyon para sa dagdag na pagpakaon, asin pagreparo kan mga may helang na hayop. Mas delikado kung makasangab sinda nin asopre dahil pwede man palan magkahelang nin pneumonia ang hayop. Sigon pa kay Dr. Milia, ang problema kung mag-alert level 4 na, ay atras paninda ang pag-relocate sa mga hayop na yan, kundi naghahanap pa sinda nin mas salbadong lugar sa mga buro barangay. Iyo yan tabi padayan bongkaras kan informasyon digdi sa luwas Alarmario DCGB. Thank you so much, Paring Al. Mientras tanto, mga tugang baretang sunod-sunod kay ba po si Jimmy Nasalita, ang sa tuya tabing chief reporter. Hali po dyan sa luwas. Baretang sunod-sunod. Jim, good morning, Jim. Come in. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta, mapapod nin committee meeting si Kagawad Milad Moyo, Chairman Committee on Environment sa Sangguniang Bayan kan Kamalig, sa mga miyembro sa level kan sayang committee ba, dahilan sa haros ang reklamong nare-receive niya, anas may kinaraman sa basura, ang schedule kan sayang pagpapod ki meeting sa Hulyo 11 alas 9 nin pagkaagas sa Sangguniang Bayan. Ang mga MRF ligdi sa Kamalig para na kung saan segregated asin bako haralo na sa mga tambakan in basura, maski mga barangay officials problemado na tabi bibi. Posible tiga-arog na digdi sa Kamalig ang sistema dyan sa Liga Spain na no segregation o collection. Matatandaan, tiga pangapunan ni Mayor Caloybaldo sa publiko na mag-segregate nin basura sa harong pasana dahilan sa nagpaparalubo ang pigbabayadan kan munisipyo sa Iwabiso. Dahil man pwedeng sa kapabayan kan mga tao ang magsusupre kaban kan lokal na gobyerno kung kaya ang sarong bagay na pig-isip na lakdang kan alkalde i-legislate ka sa Sangguniang Bayan na kung pwede adalan kung harabo mag-segregate ang mga nasa household, pwede man magbayad sinda sa barangay mantang an magkukolekta iyo an ibabayad man kan barangay sa mga eco-aid
nayuan makolekta sa mga harong asin masigregar kan mga basura kung saan an talagang hakuton contract pasiring sa iwa biso itong pili sa nananggad. Ang mangyari kung sigyan uminto kan pigbabayadan kan munisipyo sa iwa biso, mapipiritan ng lokal na gobyerno na mag-charge sa barangay para hakuton ang mga basura. Ini ang dahilan sa kunat na haros ang problema sa mga barangay ngunyan digdi sa Kamalig iyo ang tungkol sa basura. Sa level ni Kagawad Milad Moyo, gigibuhin daan kabos na medyos para sa na makatabang sa lokal chief executive kung paano mariresolveran ang problema ini kung saan kung kinakaipuan na mag-legislate, mag-amend kan mga existing ordinansa manungod sa solid waste management iyo ang gigibuhin nila para sa na maitano sa waste management digdi sa Banuan kan Kamalig Albay. Yan ta, BBPN mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Report, hali dyan sa luwas. Bareta, mainit pa. Bareta, mainit pa. Sige, mga tugang, i-text na po sa tuyang mga birthday greetings in the morning. Alas 5:20 na in morning. Yung mga birthday po, ngunya na pag-aaga, Pizza Julio. Oy, Pizza Julio. Pizza 4, Can Julio. Alright, good morning Tabi sa mga taga Ginobatan Albay. Sabi ni Seneca Musa Robrigado. Happy birthday po to my pinsan Evelyn Robrigado Rialosa, Basod Kamalig Albay po on her birthday today. Happy birthday! Happy birthday! Good morning Tabi sa mga heriters. Sabi ni Elisa Fajardo, Kathleen Basco Manzano, good morning daw from Alaminos, Pangasinan. Sabi ni Yet Siliado, Permi kaming nakaantabay oral daw sa imo from Masbate City. Good morning Tabi, God bless sa Indogabos. Good morning! Sering man mga tugang, Lydia Bisonia, Maray Naaga, Joseph Naris po. Good morning Tabi sa Indo ha. Mga nakatutok, mga tugang di po sa tuya na programa. Alright ha. Sabi ni Tano, good morning Tabi sa mga kwa natin ha. Mga birthday celebrators natin. Happy 8th birthday to my pinsan, baby Jasmine Agripa, dyan sa Pinar Site, Legazpi City. And now that your birthday has come, Baby Jasmine Agripa sa Pinar Site, Legazpi, maray na aga po sa imo. Sabi ni Jeril na Agripa, 8 years old pa lang. Sige po. Sabi man ni Manay, happy birthday po kay kay Aki Arnasan on his 13th birthday today from Papa, Mama, Tito, John Paul and Mami Sara. Good morning. Good morning Tabi Dr. Chris pade. Maray na aga atabon ka pade. Happy birthday. Gari pa ka pade atabon sa bagay. May mga pasyente dako ng pasyente si Dr. Chris. Pade, maray na aga Tabi sa imo, kumusta ka? Kumusta ang sa tuyang plano sa 2025 pade? Good morning. Good morning Tabi. Okay na ba to? Ito, happy ay wara na o isa smart kita ha. Ang sa tuya Tabi na numero sa smart. Ito, happy birthday po sa aki ko si Raftes. Pagbati po hali kay Mama and Papa. Yan ha. Happy birthday po kay Mama and Papa. Hali kay Mama and Papa si Raftes. Ang ngaran niya Raftes. Iba man di the best man. Advance happy birthday po sa tugang ko na si Manuel Berwega sa aga. Sabi ni Maricel Esplana ng Maracaba, Castilla, Sorsogon. Good morning. Good news daw. Sabi kan texter ta, good news. Fisherman sa Love Philippines video nasan lupang hinirang ng GMA TV. Bad news, walang bad news. Okay, sige po. Nasa lupang hinirang ito ng kwan. Senen Valderrama and Jorlan Gribialde. Good morning Tabi. Happy birthday.
Ay, wala. Greetings lang pala yun. Hindi ba ko man tabi ito birthday. Okay na? O, sige. Okay na. Ito, ayun pa may sarupa. Good morning, tabi Kuya Henry. Pakigreet po, happy birthday kay Ate Tess. Ay, walang apelyido si Ate Tess, ha? Di mo lamang inapelyidohan. Good morning, Tabi Ediskeho. Maray na aga sa imumigo. Mahalia Mabini. Good morning, Tabi Ati Mahalia. Maray na aga. Okay na? Sige po. Okay na to. Sige. Meron pa? Alright. Wala na. Sige po. Good morning, Tabi. Alar Mario. You Ay. got Text pala kang headline. Okay na. O sige, tas-tas na tabi yung kidit yun. Nasa tuyang audio ta. Ano yan? Gusto ko na dangog kidit. Tas mo pa. Sige. Mic test, mic test. Sige pa. Sige pa. Yan. Ora pa. Ora. Yan. Sige daw. Hello. Yan. Nagulpi. Yan. Yan, okay na yan. Thank you. Okay na po. Ito, good morning, Henry M. Happy birthday po sa kuyang agom na si Ramir, hali po kay Tessa, ang sa iyang beautiful wife. Nagkaantabay siya ngayon niya habang nagkakarigos kang manok. Ay salbata ng gibugi mo man, Ramir. Birthday mo, manok sa bagay, okay man yan. Baka may tupada taon-taon. Di magtupada ta, bata ngunyan, igwa ki mga paradakop na, maigpit ngunyan ang pandadakop, mga tugang kan mga otoridad, ano? At sa tuya, tabi na kapulisan kontra mga tugang sa mga illegal gambling activities. Okay na po, wala na. Wala na sa may mga birthday. Okay, ito. Good morning. Happy birthday po kay... Tandali lang ha. Ay, hindi ito. Iba ko man birthday pala. Iba to. Okay na? O, sige po. Happy birthday po sa sakuyang pinakapadabang matibayo na ina. Anak Ana Corita Beruela Marmol, Cantinago Pilar Sorsogon. Love your mother, dear May. Dear May. Yan. Thanks po. Happy birthday. Okay na? Okay na po. Yes. Okay. Sige po. Happy birthday na lang sa gabos tabi na nagselebrar kan sa indang mga birthday ngunya na aldaw. Kumusta tabi? So mga taga dyan palan sa Legazpi City Public Market. Good morning tabi. Mga para saod dyan sa Tauyang Saudan. Buda dyan sa Albay Public Market. Good morning tabi kay Raul. Mga tugang alias Kasag. O mag-ingat kita pala no. Naglangkaw mga tugang ang kaso. that will always Kana COVID-19. Ano yan? Ang kang COVID-19. Digdi po mga tugang sa probinsya kan Albay. it's all the best you got. Maray na agad tabi sa gabos. COVID positive. Ito tabi ito kaso rin bigpos kan DOH ini. Kaso apon baga may bareta kita na naglangkaw mga tugang so COVID sa probinsya kan Albay. Pero sabi digdi sa gitna ng pagbaba ng COVID-19 cases sa National Capital Region at ilang pang lalawigan, tumaas naman ang kaso ng COVID-19 ang naitala sa Albay. Bareta tayo ni kasawapon. Nako, ini narapading mar. Mga tugang na baretang ini. Sigon mga tugang sa Okta Research, naglangkaw po nin 7-day positivity rate o bilang kan mga nagpupositibo mga tugang ang mga na-test para sa COVID-19 sa Albay, saka. Diba? Sigon sa Okta Research, mga tugang kay Dr. Didok Gabid, as of June 30, nagsakat po sa 21.6 ang positivity rate sa Albay, hali sa 14.8 kan uminaging mga simana. Sigon kay David, posibleng saro sa ilang kay yung pagkakaigwanin sa mga residentes na yaon po dyan sa evacuation center habang nagpapadagos ang pag-alboroto ng Bulkang Mayon. Samantala, inulat din ng Okta Research Group na nasa low risk ang COVID-19 situation sa Metro Manila. Baliktad na, yaon na duman sa Manila, mga tugang sa babang kaso o sa probinsya kan Albay, tabi. Halangkaw sa tuyang kaso. Sigon mga tugang sa statement tabi kan
ano ini kan Okta Research. Oh, sige. Kahit sa nakita, ano ba kaya habo na magmaras, tabi, Kaso hapon naglakaw-lakaw ako sa multa. Naganap lamang ako kimagayo ng mga hilingon. Nagdakol yun sa mga magayo na hilingon, sa mga mall ngunyan. Duminakol. Tapa no mga tugang, kulang na pong nagmamas, nariparo mo na kimarayso magayon. Buda sa bako. Kaya to, mga tugang kampuro kita nakamas, ang pagrayunan sa tuya, kiray, di ba? Kiray, pagrayunan kikiray kita, ngayon, riparo mo na. Sarabayon ka ngayon kung nagka-riparo mo kayo na. Joke la. Sa bagay, ano pa men, totoo man baga. Bueno. Report, hali po dyan sa luwan. Jomar Bien, nasa linya. Jomar, good morning, come in. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay, sa mga bareta basado sa mga police blotter digdi sa nagkapirang lugar sa First District. Sa Banwaan kan Santo Domingo, tulo ang arestado dahilan sa pagsusugal nintong its ang mga dadakop si Cho Noel, sarong painter, si Cho Mulo, sarong laborer, asin si Lola Dolor, na sarong housewife na sa mga residente kan Purok 3 Barangay Fidel Sortida kan Santo Domingo Albay. Nadakop sinda matapos na nagapatrolya na Santo Domingo PNP na agyaninda na nagkakarawat nintong its ang tulong ini na kumpiskar sa mga ini na 585 pesos na kwarta na sa indang gamit sa pagsusugal. Mientras tanto sa Banwaan kan Malinaw, arestado sa Barangay Ugub kan Malinaw Albay Kasudma ang sarong residente kan San Isidro, Santo Domingo Albay. Ini dahilan sa kasong pagbalgar sa PD 1602 illegal na sugal. Ang suspitsado na bistuhan na si Romeo Solano, 64 years old, construction worker, as in residente kan San Isidro, Santo Domingo Albay. Siya na timingan kan mga autoridad duman sa Barangay Ugub kan Malinaw Albay, as in sinirbi ang warrant of arrest na hali sa korte sa pagi ni Honorable Judge Samuel Buendia. 30,000 pesos ang pinagrekomendar na piyansa kan huwes para sa paramientras niyang libertad habang pinibista ang kaso. Sa Banwaan o sa siyudad kan Tabaco, arestado man ang sarong lalaki dahilan sa contempt of court o day pagsunod sa orden kan korte. Ang suspect na inarestado si Dilberto Borbe Ibulante, 42 years old, kan Puro 4 Barangay Hacienda kan Tabaco City. Si Borbe, inisyuanin na subpoena warrant hali sa korte ni Judge Blanca Flor Joven Salgado kan RTC Branch 3 Family Court kan Tabaco City kung saan digdi sa contempt of court na sa iyang pinagampang titungal daw siyang mapipreso basado sa orden kang korte. Sabi VP Henry, ang mga bareta basado sa mga police blotter sa nagkapirang lugar dito sa First District Albay, Jomar Bien, DCGP. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan sa luwas 5:31 oras mga tugang sa DCGB. Asin po sa morning hearing. Ngunyan pong aldaw na ininin. Anong ngunyan aldaw nga ni Tabi? Martes, July 4 mga kapatid. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Aramong tanaw mga tugang ng mga headlines kan mga bareta sa lado nasyonal. Hali po dyan sa newsroom kan DZGB. Kaya ba po si News Director Mar de la Cruz. Para po sa mga baretang maruluwas ngunyan pungal daw sa mga radyo, television, social media, asin magin mga tugang sa mga dyaryo. Eno tindong madadangog sa programang Morning Hirit. Kaya po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar, kamin. Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Good news para sa mga motorista. Rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Epektibo na kunya na Martes. Ay, wow. 4. Tawag sa alas 6 din aga. Epektibo na ini
70 centimos sa gasolina, Aha. 70 centimos sa diesel, 85 centimos sa kerosene. Mhm. We understand to 2021 performance-based bonus ka mga paratokdo. Gigibuho na nespersos na maitao mo niya na taon sigun sa BBM. Yan. Aha. Nagka-problema na sa mga entry, sa mga listahan. May double entry, tsaka may mga day kasabay duman sa listahan ka mga personahe. Aha. So, pipagpaidali na tangani ngayang anytime pag dahil ng problema, i-release na. Yes. Aha. Ang solamente sa nang nareleasan pa sa Napalan sa Manila. Mhm. So, kinsing mga riyon na iba. Dahil pangyari. Okay, kontrata sa ad agency na DDB Philippines. Yan. Binasura na kan Department of Tourism. Oho. Kansilado. Binasura na dahil nang iya. Wala na. Arabuan na. Sarawayo niya ka mo. Nagkainitan lamang sa mga politiko sa Albay. Ano pa? Dahil sa pangyaring ito, ito pala may problema. Na-research. Pangyayari sa Maabaka. Okay? Kaso nin COVID-19 sa nakalista si Mana, nagbaba sa 20%. Vice President Sara Duterte ibinawal ang EPAL sa graduation. Oh! Bawal politiko na guest. No! Pati kapitan bawal. Oh, kapitan. Tama. Ma-eleksyon na kaya. Iyo ba agad? Oh, yeah. Okay. Okay, kalta sa sweldo ka mga pulis at soldados para punduhan ang sendang pension system. Kasado na, posible daw na ipa-autob sa masunod na taon. Yes, Makontribo na sila para sa pensyon nila. Oho. Okay, Marley Cabil, kakwestiyonon sa Korte Suprema sa oras na mapirmahan ni Presidente Bongbong Marcos. Reklamo versus domestic airlines, pipaimbestigaran sa Kamara de Representantes. Naglalakop na celebrity endorsement scams online, papaimbestigaran man sa Senado. Oho. Pagpakusog sa mga kagamitan kan Philippine Air Force, siniguro ni Presidente Bongbong Marcos. Mga obrero, mahuwaran ng trabaho kapag linangkawan ang buwis sa mga junk foods. Sigon kay dating Senate President Enrile. Oh. Railways Industry Authority of the Philippines isinulong sa Kamara de Representantes. Yan dito ang mga nangyayot na headlines ko niyan na pag-aaga at pagyan kang POH Enterprises sa naposo na Mr. and Mrs. Saul Marisacalio. Diyan sa Orosat, Legazpi City, basta radyo POH niya yan, 24/7 konektado ka mo maski daing load. Ang detalyos po kayan, 6 o'clock, 7 o'clock may Junior Scas kan DCGB. From News Base with Jenny, ini po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines ngunyan na pag-aaga. Pangyari man kay ni man na DDB, ha? Nagkainitan lamang sa mga politiko sa probinsya Kanalbay dahil sa Kwanindo, ginibo nindo ilingan. Sa bagay, nagkabiristuhan log. Maray man nagkabiristuhan kita. Maray man nagkabiristuhan na. Di ba? O, ngunyan, kansilado, wara na so, ano yan? Good morning, Tabi Sir Ariel. Welcome sa DCGB. Okay na aga po. Yes, sir. Go ahead po sa satuyang forecast. Ngunyan Aldaw. Good morning again. Okay na aga po para po sa tuyang weather forecast ng Marte. Intertropical convergence zone nakaka-apekto niyan duman sa Mindanao, samantalang easterlies ang nakaka-apekto duman sa may parte kang Eastern Visayas. Sa maghapon ang kabikulan nila Lauman ang bahagyang mapanganoron sa sa mapanganoron na kalangitan. Nadagdag sa pamanin mga pulong-pulong pag-uran o pagkilat pagdagudol na tarakan mga localized thunderstorms. Kaluya sa sa moderatong luro, salit sa sirangan sa sa timog sirangan ang mga patian na may banaya sa sa moderatong pagalon kan kadagatan. Ang temperatura nila Lauman po 24 hanggang 33 ang taas ng Celsius. Ang tandang pagsirang alas 5:23 ngunyan aga, masulnop at kanala sa 6:16 hapon. Alabigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samud. Salamat, Sir Ariel, sa mga bareta sa kamugtakan kampanahon. Live na live from Pag-asa DOST. Kaya po dahil kita magpapara ano yan ha. Magaring mauran-uran patingo niya na pag-aaga. O happy birthday kay Marcy Mimay Almeida ng Padang Legazpi. Birthday niya na July 4 from Annie and Flor. Sige po, happy birthday
Siringman, happy birthday po kay Brother Ba Ray Arienda, kan Purok Dos Lidong Santo Domingo Albay. From Guardians Baca Force International Albay Chapter RMG Corinthians Dens Año Nuevo. Mabuhay! Morning, pakigreet po. Happy birthday kay Gary Nieva Campos. From Mama Viol Nieva Campos ng Libod, Kamalig, Albay. Happy birthday again! Happy birthday! Wala na? Wala na ba? Okay. Sige sa mga birthday celebrants natin. Ha? Happy birthday, Geraray Tabi. Ganyan po na July 4. Iba kay gwapa kinakasingit digdi po sa tuya na ibang platform. Wala na? Sandali. Gari gwapa. Lang hata ilingon tatagari. Gary Iguapa. Sinabi na. Good morning. Happy birthday po to ano inito? Ano nga ini? Sandali lang ha. From ito, Dennis Salting. Good morning, Tabi. Always from nakatutok from Pulangi Albay. Pabati po sa Salting family, sa mother ko dyan sa Ginobatan. Lagi pong nakikinig sa inyo. Thanks po and God bless. Sige po, salamaton Dennis. Millet Red, good morning. Emelina Ludana from Bagong Bayan, Daraga Albay. Zenica Robrigado, happy birthday nga sa pinsan ko na si Evelyn Robrigado Rialosa ng Basod, Kamalig, Albay. Maray na aga. Erica Rivera, lahat po pa shoutout sa Lion, Ligao City. Jojo Silian, gising na. Alright, sige po. Yep, Tess de la Torre Marchan, good morning. Sa tuya tabing mga netizens na nakatutok sa tuyang programa. Sandali lang tamay apod tabi si Dan Orense, ano ini si Jeril. Aranya family. Happy good morning LCWD. Yeah. Good morning amigo. Hello Dan Marinaga. Mr. M, good morning. Yes. Okay, oratino ang obserbasyon mo Oratino man obserbasyon mo kan face mask. Kang ano? Oratino man niya ako ng obserbasyon mo kan nagpipilis mask kang panahon kang pandemic mo na kanina pandemic. Kaya kapag ako nagpapahambol nga ako, dakulan magayon mo niya na. Nariparo. Ang tao mo, lalo mga mobile pag naka-face mask. Yes. Ako naka-observe man ako. Kaya kapos magayon na lalo mga chicks. Iya baga. Pagkari mga kiray. Kasapon nga ni hala ko sa Divine. Kadakol pa lang kan magayon sa Divine, nag-i-enroll. So iba? Mga nagluwas lawag sa Divine. Magayon ng garo magayon mag part-time teach sa Divine. Duman sa matabaga nakakadara kang beauty kang sarong tao. Oo, duman sa opisina ni Father Jonathan Litada, kagayon kan mga alaan man sa laog. Sa marketing. Ano naman nangyari sa Liga Speaker malibok-libok na naman. Aday man, bakit bang kiribok ito? Parte ito kan pagpangadji para magkaigwa kimaray na wisdom sa tuya ng mga otoridad. So iba nga ni, daragito na naman, ano na maraot sa pagpangadji? Sabagay, yan magpapagpagajita. Hindi mo lang pinakakonekta sa tuyang creator. So iba, mag-iba man ang interpret. Kaya may sana, normal yan sa mga buhay kang palibot. Kanya-kanyang strategy yan. Tani ba baka tao, may narumdum sa Diyos pag yaw na sa iyo baga. Malay mo kung dangugon manangga, di ba? Kung pangaji dangugon manangga, di ba? Ayo. Deta aram kung magiging desisyon ng korte. Hindi mo na sa operation na yon. Yes. Baka magkagawa magkabibulong sa pati. Yeah. Sa akin, resume naman. May? Sa akin, resume naman kami. Okay, good. Very good. Very good. Sa relocation center ka Alisdag, sa mga mudyo evacuate. Okay, good. May mga nagkapamasa mo, hindi mapa Jollibee magano. Good morning po, sa kabut po. Okay. Pambalo Dan Orense. Yes. Alpha Phi Omega, Apo, Mayon Eruption Operation 2023. Good morning, everyone. Thank you, Dan. Sa mga patara-tara, ngunyan tabing pagkaaga. Report, mga tugang, hali po dyan sa luwas. Joshua si Ange Galero ang nasa linya. Good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Bation ko man ki good morning, VP, and mga paratukdo asin ang principal ka na
Bunga Elementary School sa Sir Ranulfo Abadesa. Pagbisita ko kasod ba, mga paradangugon mo pala nini. Ay, salamat po. Anong pangalan ni Sir? Ranulfo Abadesa. Ranulfo Abadesa. Yeah. Yan, salamaton po. Igo nga na kung paraan tabay pa, nag-birthday ni Kansarong Alo, nato parang ko naman sa Sumlang, Oo. naglakaw-lakaw. Kay ba ko si Mrs. sa Sumlang? Ayun naman, maapot ng ano kung Sumlang. Nailing ko tabi, duman sa Sumlang si, ano yan, ano ini? Ay, binibin mo ini? Isay. Si Mr. Basco baga sa Land Bank? Si Tito Jess Basco. Ano? Si Tito Jess Basco. Jess Basco. Oh. Kaya ba niya si Joy na Navato kang BDO, manager kang BDO SM sa Sorsogon? Oo. Budaan sa iyang first love, Jolie Basco. Yan. Bidbid mo ito? Oh, si Jess na Basco, buda si Jolie Basco. Yes. Oh. Nag-birthday si Lola Raquel Grabador. Oh, mga taga Salvation Tabaco pala nini. Kabaga. Raquel Grabador. Oh, bako lamang buldador, Grabador. Sebab budak siguro saya pakai Bayor. Bayador. Hindi po mo ki aggregates. Mistisa si Lola Raquel Grabador. Iyo. Nag-birthday. Palibasa pugi man si Sir Jess. Iyo baga. Na Basco, buda si sa iyang misi si Jolie Basco. Good morning tabi sa Indo. Nailing ko naman sa Sumlang. Tabi. Marita endot mong bigtaram kay ba mo si Kay ba ko tabi si Mrs. sa Sumlang? Pinasiguro na. Di pa na talaga ko pwede magparlakaw-lakaw na ibang kariba talaga. Pig-testing ko eh. Hindi ko lang Mapagal? Mapagal pala. Mala luman sa Sumlang. Di ko lamang asahan na yaon duman si Amigong Jess. Di ko lamang ito asahan. Maray na sana. Namaray na sana ta. Singin kiniba mo nga niya ako si Mrs. Okay nga niya. Gani ba duda si Sir Jess? Pig confirm. Gani ba so singin kiniba mo nga niya ako si Mrs. Okay. Hindi lang pati si Mrs. Okay. Totoo nga pala. Nag-check up ali. Kung nasupog-supog sa kayo ba mo, pwedeng pa kung ngayon si Mrs. ni. Yung nga ni. Kaya di pisil talaga. Di ako nang pwede. Magparlakaw-lakaw. Dapat pala sa daing tao sana. Pag-ibang kariba mo? Pwede. Okay, thank you. Sige, go. Anong balita ta? Anyway, VP, tranquilo man sa Albay District. Mientras tanto, sa iba niyatong impormasyon, uminabot sa total na 447,407 pesos ang total na kantidad ni illegal na droga na nakumpiskar kan mga miyembro kan Albay Police Provincial Office sa bilog na bulan kan Hunyo sa Hunyo 1 sa God 30 sa presenteng taon. Ini ang impormasyong sinabi ni Albay PPO Provincial Director Police Colonel Fernando Cunanan Jr. kung sa iyang ipinaliwanag na sa nasabing kantidad ng droga nasa 65 gramos ni nasabuan na kumpiskar mantang 0.5 gramos man nin marijuana ang total na nakumpiskar ninda. Maugmama na inanunsyo kan komandansya na nasa 22 sa mga persona ang arestado ninda sa nasambitan ng peryodo dahilan sa mga operasyon kontra sa illegal na droga. Mientras tanto, para masiguro man ang pagpadagos kan accomplishmento kan siring na operasyon, nagtao siya din asigurasyon na ang komandansya kan Albay PPO padagos ang pagdistribuir ng mga IEC materials asin iba pang kampanya kontra sa illegal na droga. Tabi PP, ang informasyon, Ans Galero, DCGB. Salamaton, Tabi Ans Galero. Oy, happy birthday pala kay Harley Peralta. Yan. Madam Harley Peralta, happy birthday. At saka good morning Tabi kay Judge Jason Rodenas. Happy birthday. Happy birthday ngunyan aldaw. Sus ko, birthday pala ngunyan kang Huwes. Mga tugang na naka-assign dyan sa Daraga Albay. MCTC Daraga. Good morning Tabi.
Tabi sa imo Judge Rodenas, happy birthday. At sa kay Madam Harlet Peralta, maray na aga po, happy birthday. Sa mga friends natin sa Facebook, good morning kay Ate Nitz Manzanillo. At saka good morning tabi kay Ate Kayen, morning. Mag-Jim's Coffee na po, maray na aga sa Gabos. Pakigreet po sa ex-girlfriend ni Lolo Boy na si Maria Minerva Llobrera. Happy birthday ngunya na aldaw. We will see you Mother Earth finally for good ka na uuwi. We love you. Salamat po. Yes, ha? Ate Kayen, maray na aga tabi sa imo. Good morning, tabi sa mga taga-Daraga. Mabuhay, Ate Kayen Llobrera, ang muse kang Jim's Coffee sa Daraga. Oy, magkape na po. Kape. Bata, birthday ngo niya ni Tito Gani Arevalo. Ay, Salbatana. Birthday ngo niya ni Gani Arevalo. Sa manager in sa PS Bank. Tama? Tito mo si Gani? Kaya pala naroon ka ng height ni kung ani Gani. Sabi si Gani. Dito ka nga niya, may pa tawang kay auto. Still the same. Ganing Arevalo, maray na agad tabi sa imo busing. Happy birthday. Diyan sa PS Bank. Yan. Happy birthday. Kaya pala si Gani mabuot na lalaki. Mabuot ang lahi na Regina, no? Ano? John, madamay ka John, sarawayon ka. Papa, gadakol migong paparazzi, budak mamarazzi, lalo na si Marites Palibot, kaya pakaray kamigo. Good morning. Tito Gani Arevalo, good morning, amigo. Sa taguli, Doña Maria ini. Bako, Doña Maria ini, Jen. Doña Maria, ay, sorry, baka ibaso, may taram kong lugar ni Gani. Yes. Magkape na. Kape. Ang Jim's Coffee, mga tugang, may twin pack na. Yan. May twin pack na. The best yan, ano. Kasi bago ni pagkamata ko, nagkape akong sarong siya si Marayo, napamati. Ako pipirot mo yan. Naging energetic kita ko niya na pag-aaga. Good morning, tabi. Mamili lang kan iba-ibang variants kan Jim's Coffee. Kung halimbawa ngaya gusto niyo saro sa ng variant, pwede yan. Jim's Coffee with Korean ginseng, Jim's Coffee with spirulina, ganoderma or agaricus mushroom. Pero po ang pinakakompletong mga ingrediente, yung mga tugang ang Jim's Coffee, tabi na nasa 7-in-1, ha? Nasa 7-in-1. Yan tabi na mga kaping yan pong mga ingrediente yan, mga tugang napatunayan sa pag-aaral. Iyan po may magayon epekto sa tuyang salud. Halimbawa, ang agaricus mushroom, maray po yan na antioxidant na nakakatabang para makaiwas po sa cancer. Igaman po yang polysaccharides para mapakusog ang sa tuyang immune system. Halimbawa ngaya Korean ginseng, piga po na king of herbs dahil po sa ginsenosides na nakakatabang sa tuyang lawas para maging maray, pano o enerhiya asin mga tugang halang maging sabi nga ni marayan sa tuyang pag-iisip. Ini po igaman ki antioxidant na nakakatabang po sa pagbababa din na blood sugar level asin po mga tugang kasabay dyan iyan na iba pa niya tong sistema kan sa tuyang lawas. Yan, ha? Ang spirulina po, nayaon dyan sa Jim's Coffee, piga po da superfood dahil ini po ang mayaman sa protina, asin po mga tugang minerals na nagkakatabang sa pagpapatibay kan resistensya kan sa tuya tabing lawas. So, kaya baga, si Ate Kayen, ang kutis niya mananggan. Sa edad niyang iyan, mga tugang, gariman sana siya pirmi 21 anyos. Kaya si, ano yan, ang sa iya tabing lalabs, padabaon siyang maray. Ganoderma, iyan po pampakusog kang resistensya. Mayaman man sa antioxidant, nakakatabang sa blood cleansing, uyug-uyugon mo yan, ha? Piglilinigan po ang dugo, mga tugang asin bigataman niya ang health kan sa tuyang atay, nakatabang man para sa balanse kan kolesterol asin sirkulasyon kan sa tuyang dugo. Yan. Maray po ini na Jim's Coffee, gibo yan mga tugang kang Gold Chain Pharmaceuticals, iga po yang kipigapon, minidbid po yan
bilang world-class Philippine Council bilang sarong world-class company. Yan. Pagabot po sa premium health and wellness products manufacturing, ang Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated saro po na ISO certified. Yan, ha? May brand man po ang Jim's Coffee na halal, ha? Kung sabi yung tabi, pwede po na inumon kan sa tuya tabi ng mga brother Muslim. Bueno, dumang kita mga tugang sa dagdag na report. Napalaba palan so alibtao. Naka-standby palan si Josh Babino. Mga tugang, ang lalaking isa lang kung magmahal. Yan, ha? Ang lalaking isa lang kung magmahal, Josh Babino, mga tugang nasa linya sa dagdag na report. Kung sabihon, isa-isa lang siya sa isang lugar. Kamin, Joshua? Naku, okay na. Tagilid pa lang. Pagod na, musulb na rin. Musulb na? Marayon niya, isa lang kung magmahal. Isa pala sa isang lugar. Sige, go, pasok. Mga BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag na bareta, generally peaceful. Iyan VP ang naging assessment ni Legazpi City Chief of Police Lieutenant Colonel Dennis Balya. Yes. Tayo kinundusir kaswahapon na prayer rally kan mga suportador ni former Governor Noel Rosal. Diyan sa Sawangan Park, Barangay Dapdap, Legazpi City. Sigun kay Balya kan magtuon ang aktibidad bandang alas 4 hanapon. Pundo sa matapos bandang alas 6:30 ang banggi, wala man sindanin na reparong kung anong katibaadan asin kasiributan. Usog sa estimate headcount kasuhapon VP kan mga organizers na pinag-anunsyar kasuhapon. Puminakol umano sa peak na 25,000 na mga individual ang nagpartisipar sa nasabing aktibidad. Hali iyan sa manlain-lain na barangay kan syudad ni Legazpi, asin mga residentes hali sa iba pang munisipios kan probinsya kan Albay. So lang ang tigahagad kan mga NVP magbaba na ng desisyon. Ang Supreme Court may kinaaraman sa kinakahampang ni Rosal. Mientras tanto, matapos ang naunang bitan ng aktibidad, personal man na nagpasya sa Sawangan Park ang mag-agum na Rosal. Antang day manininin bunian nin ano man na mensahe statement may kinaraman sa nangyaring prayer rally na pinag-organize mismo kan sa indang mga suportadores. Ayun, okay. Okay, PP, yan ang nangyari kaswapon sa Sawangan Park. Baan ko si Kuya Boy sa Mobile, Joshua Pino, DCGP. Salamat on Joshua sa report. Dakulon man ang gadso tao kasukan, ha? Dakulon man ang gadso tao kaso hapon na nailing ko. Sa ano ini sa Facebook. Grabe man ang gadso nag-join na mga halos panuo sa Sawangan Park, ano? Para po sa ano yan sa tuya tabi na prayer para po dyan mga tugang sa pagapangadji na makapagpaluwas na po nin desisyon ang Korte Suprema mga tugang sa petisyon na kung pwede may kinaraman sa status quo anti-order. Ano man ang gadawang pwedeng iluwas? Ano John adi? John, ano? Ano man ang gadawang pwedeng iluwas daw kang Korte Suprema? Ano? Duwa man sa nang bagayan? Paborable o bako paborable? Di ba? Pwedeng denied. Deny nga sa nangyay, deny. Pwedeng deny o denied, di ba? An petition sa status quo anti-order. Pwede siyang, ano po kayan? Pwedeng approve. Ang status quo anti-order. Maski rin dyan sa duwang iyan mga tugang iluwas, relax na kita. Di ba? Relax na. Kung denied, no problem. Kung approve, no problem pa din. Kung isuibi, may problema. May problema sa iba. Kung ma-denied, padagos ang trabaho. Kaniba?
Kung ma-approve, ay, may mawaraan kita trabahong iba. Buda may mawaraan kihanap buhay. May problema. An iba. Ayan. Sa iba maugma, sa iba mamundo. Di ba? Di ba? Iarag mo sa nakadang buhay. Alat-alaton, sanada siya na magparakiridit. Pati-pati sa mga, batali ba, mga maisugon. Relax lang, bossing. Kaya magparakiridit. Good morning, bossing. Talagang love na love pa kan mga albayano si Gobrosal. Ako nga nagduman man, super crowd talaga. Sabi ni Ma'am Yet Cornelio. Nagduman pala si Ma'am Yet Cornelio. The best ka man, ha? Ma'am Yet, maray na agad tabi. Dumi naman. Ako kaya, minadiritso ko ta ako. Piuton so tawod. Di gisan ako nakaabot sa may ko. Naglakaw-lakaw ako pa duman sa may inuntan. Nagabot ako. Tapos na. Grabe ba niya kung tapos na? Grabe ka sa lakaw mo. Hala, wigon, ha? Grabe man sa mga taga-media naman. So na nag-cover ka sa hapon. Grabe sa mga taga-media. Alright, obay no. Basta na, alaton ta lang. Mga tugang, paborable o bako paborable, padagos tabi ang satuyang buhay sa satuyang probinsya kanal ba. Nasa linya, ay wala na John. Wala na. Nagpaningit na ako John. Di pa ako nagpaningit, adi, madali lang ha. Alat mo na, di ako nakapaningit, madali lang, ito. Paningit sa Morning Hirit. Mga tugang, mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Aram daw nindo mga tugang kung nata ang July, iyo po ang ginibo na Nutrition Month. Kasi po mga tugag, ang Tagalog na kang July is July. Ano nga yan, July mo ngunyan? Kangko nga ya, boss. Ano nga yan, maray nag-July mo? Kalunggay nga ya, boss. Kaya palang ginibong Nutrition Month yun. July, ang Tagalog is good morning ngaya, maray pang anong isira mo ngayon ngunyan aga? July ngaya lamang. O day, ito kapilyohan ito ni Renen de los Reyes. Pinadala sa kuya ni Renen. Kapilyohan ni Renen sa buwan. Aram no nindo mga tugang na may benepisyo dapon pagkaonin mga edible na mga insekto. Ini dahil ang mga ini pwedeng maging sources nin protein na kaipuhan kan sa tuyang salon. Ang beef ang sarok man sa source nin protein, pero aram daw nindo mga tugang na ito 1,000 gramo nin beef kapareho databi mga tugang kan crickets. Ano nga ng cricket sa Bicol? So pagkabanggi ba so nagkuruyan yan. Crickets. Tabagnon. Ano? Oy, Kuya Tony. Kuya Tony. Ano nga ng cricket sa Bicol? Sa mga nagsiribig-sibig pagpagbanggi na. Di ba, John? Mga crickets. Pagkakaon pala ng iyan, ansarong hanggang 1,000 grams na tabi kivip. Kumuha ka man ki 1,000 grams na crickets, pareho mga tugang ang laman, kang protina kaan. Talaga? Talaga? Sigon sa 2006 report kang UN Food and Agriculture Organization, ang pagpapadakula ng livestock ang nagagamit ng 70% ng agricultural land sa bilog na kinaban. Mantangan insekto farming o insect farming, ang sadit sa ng espasyo ang kaipuhan kay ni. Nailing mo na, paano ka ng baka, iktarya bagang piglakaw-lakawang kang baka. Kung mga insekto mananggad ngaya cricket, pwedeng para sa ng metro kwadrado ang junior. Pariyo pala ang protein na nakukuha mga tugang sa baka, asin dyan sa mga insektong yan. Ano nga nang bikod kayo ni mga amigo? Maluya o galing mga, anong apod kayo ni sa tuya na crickets na ini? Hello? Hello, di si Bebe? Yes? Si Henry kaya nag-apod ko na ang cricket daw sa duli-duli. Duli-duli? Umpo. Talaga? Duli-duli
Duli-duli. Opo. Salamat, madam. Thank you po. Welcome. Salamat. Nakaapod magyari sa GB. Pero may kanin nagmamati. Ay, salamat po. Nagdadangog ka po kay Henry Maceda? Nagdadangog ka po kay Henry M? Opo. Opo. Taramang ko po na nag-upod ka? Opo po. Opo. Salamat po sa pag-upod. Po. Opo. Salamaton. Bye-bye. Hoy, Henry M. Sabi-tabi kan sa para apod mo ang Bicol da tabi kang crickets. Duli-duli. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Bako may kanta ka na duli-duli? Duli-duling berde, nagtugdon sa pili, naghuning malumbay, makawili-wili. Alas sa stress. GB News Express, mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express, mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga nagbabagang bareta ngunyan pong aldaw. Pagtaunin limit sa mga naglalaog kasi nagluluwas sa mga evacuation centers sa Daragalbay. Ipinagrekomendar kang Rural Health Unit. Contingency plan in kaso maglalang sitwasyon kan pag-aburido kan bulkan mayon. Ipigpreparar na kan Matanag Elementary School, Legazpi City. Rollback sa presyo ng produktong petrolyo ipinautob na kasbagong alas 6 kan kumpanya nin petrolyo sa nasyon. 2021 na performance-based bonus kan mga pratokdo gigibon sa espersos na may taong niya na taon. Kontrata sa ad agency na DDB Philippines ibinasura kan Department of Tourism. Sa ibang nasyon, pamilya kang nagada na 17 anyos na teenager sa France nangapuda na tapuso ng hero protesta. Business news across the board hike gigibuho na sa nang pesos imbes na 150. PBBM nakakahuronon si Soberi manungod sa legislated wage increase sa nasyon. Health news, mga tugang paagi para mabuhay nin makusog asin maugma. Aramon, mga tugang, taod-taod lang. Detalyes, mga tugang kan mga bareta sa lado lokal, ipinagrekomendar po ni Daraga Rural Health Unit Head Dr. Edna Freya Tan sa mga nagbabantay sa evacuation centers sa Daragalbay na ipautobaan magkakanigong seguridad asin limitaran muna ang paglaog asin nagluluwas para mapreventaran na magkaigwan ng panibagong kaso ng COVID-19. Sigon kay Dr. Tan, iniansaro sa gigibuhon nindang lakdang para wara nin evacuees na tatamaan kan virus matapos ang tulong enot na kaso kay ini magin ang mga close contact kay ini na nagnegatibo man sa virus asin nakabalik na sa sendang respetibong evacuation center sa Gabawan. Mga kontak ka dumayan, baka limitahan o kaya isipin mo rin kung anong purpose kapag dumagani ba kung luwas daw ng mga tao. Kaya po nung mag-iraray ako sa bakuna. Kasi again, bako pa baga kita o gabos bakunado. Kung pa mag-iraray naman naro sa roon dyan, na bako bakunado, mas ay ang bakunado kasi magkaigwaman, bako grabe ang epekto. Sigon kay Tan, sufficient ang numero kan mga COVID-19 vaccines sa munisipyo kan Daraga kung kaya padagos ang sa endang pag-inganyar sa mga bakwit asin mga Daragenyo na magpabakuna bilang dugang na proteksyon
kontra sa nakakagada na helang nangapudan si Tan sa mga nag-evacuar naman tiniron an malinig ang sendang palibot para maibitaran ang iba pang klase nin kahilangan. Nakahanda po ngunyan ang Matanag Elementary School sa Legazpi City nin contingency plan in kaso maglalang sitwasyon kan bulkan mayon asin magkaigwan in major eruption sa mga masunod lalaw. Sigon kay Matanag Elementary School Principal Jennifer Perez, kay puhanindang maging preparado para masiguro ang seguridad kan mga aki magin kan sa indang mga paratokdo. Sinabi ni Perez na in kaso kay puha na evacuar ang mga estudyante asin maabot kay ni ang opening kang klase sa masunod na school year, magiging katuwang ninda ang Albay Central School kung sa induman para mientras na makikigamit in classrooms ang mga apektadong estudyante para daiman maapektaran ang sendang eskwela. Matatandaan na kasuhapon nagdesisyon si Perez na paramientras na isuspendir ang klase asin paurulion ang mga estudyante matapos mahiling ani minugang maitom asin maibog na aso kan bulkan mayon. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, mga evacuees sa Maoraro ginubatan, tranquilo, ang salod basado sa mga nakamonitor na mga health workers. Jimmy Nasalita sa report. Mientras tanto, mga tugang dumang kita kay Ans Galero, aramon tapon mga dagdag na istorya, Philippine Disaster Resilience Foundation, siniguro ang tabang sa mga evacuees sa Albay. Uya po ang detalye kay Ans Galero. Siniguro ang Philippine Disaster Resilience Foundation o PDRF na batuwang sinda sa pagsimbag kan mga pangangaipo kan mayon evacuees. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi ni PDRF Disaster Risk Management Specialist Arnel Capili na makakatabang ninda ang grupo nin mga pribalong sektor sa pagsimbag kan mga kakulangan sa evacuation centers, siring nasanakan mga tubig na iinumon kan mga evacuees. Pinagpalawanag pa ni Capili na gabangan man ang sa indang grupo o kaya foundation sa iba pang mga lokal na ekwibo o opisyales para maaraman kung ano pa na kulang na mga pangangaipo kan mga evacuees sa mga lugares digdi sa probinsya kan Albay dahil sa kung sain na may pagkukulang duman daw sinda mataunin magkakanigong atensyon kabtang kan pahayag ni Kapili. Network ng mga private sector companies sa Pilipinas, we are helping sa mga disaster request recovery. Bigyan ng Bakit sabi klarado, Ans? Ang iba pang mga grupo para sa katuyuhan ini sa indang pagbisita digdi sa probinsya kan Albay. Dagdag na bareta, Ans Galero. Mga tugang bastante po ang supply kan food packs kan Santo Domingo Albay sa ipapanao sa mga nag-evacuar o ma-evacuar in kaso lumawig ang durasyon kan pagtiner kan mga residentes sa mga evacuation center sa katakod kan pag-aburido kan bulkan mayon. Sa entrevista kang DCGB News kay Santo Domingo Incident Management Team spokesperson Engineer Edgar Balidoy, may pigigibo sinda tanganing magin bastante ang supply arog sanakan kung may magtao non-government organization o private organization na mga ayuda. Nakalista naman ini kung saan papakinabangan asin masusugpunan ang food packs hali sa DSWD. Tanganing masustiniran ang food packs kan mga bakwit in kaso maglawig na ang nagkapirang bulan ang sendang kalamidad. Mientras tanto, padagos man ang pagpagirumdum ni Balidoy sa mga nag-evacuar na mag-stay put sana sa mga evacuation center asin day magadit dahil dahil sinda papabayaan kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo. Dagdag na report hali po dyan sa luwas kay ba si Joshua Bino. Sa Supreme Court ngunyan nakasalalay ang katanungan politikal kan probinsya kan Albay. Kaptag ini kan binuhian na minsay ni Tabaco City Councilor Oden Belanger versus kan magatindir ini kasuhapon sa prayer rally para kay former Governor Noel Rosal. Sigun Kibersens, maghahalat ang mga Albayano sa kung ano ang magiging desisyon kan Korte Suprema
Tumagunta ang kabtang kan pahayag ni Berses. Sa oras pong ining, gusto mi po ipaabot sa inyo na kaipuhan ng matuldukan ang isyu na nakabinbin sa inyong ahensya marlungod sa paghalik kay Governor Rosal. Para po sa ikakasulirong tagbilong talbayn, both Rosal supporters asin bakukuma. Desisyon po dito at sabuyang hinahala. Mahal niya mong Supreme Court. Sa iyo po, Supreme Court, nakasanalay ang katulinungan politika sa Albay. Ang bayanos patiently waiting. Ang bayanos are patiently waiting. Ang bayanos will patiently wait. Mabuhay ang Supreme Court ng Pilipinas! Yan ang kabtang kan pahayag ni City Councilor Cantabaco Oden Bilanghel Berses. Joshua Bina, DCGB. Mga tugang sa giraraypong ipinangapudan kan mga suportadores ni dating Gobernador Noel Rosal sa Korte Suprema ang pagpaluwas ng desisyon sa disqualification case na kinakampang kan dating opisyal kan probinsya sa pagikang ginibong prayer rally kasuhapon sa Sawangan Park, Legazpi City. Nagkatiripon ang rinibong mga taga-suporta ni Rosal. Mantang ginibo ang nagkapirang aktibidades sa sinpagdulot nin pangadji para maging resulta o para sa magiging resulta kan desisyon kan Korte Suprema. Pinartisiparan man ang aktibidad kan mga residentes hali sa manlain na barangay sa syudad kan Legazpi asin Albay. Katakod kay ni nagpahayag manin pasalamat si Rosal sa publiko sa padagos na pagsuporta asin dai paglingaw sa iya sa panahon kan kadifisilan. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Farmers Assistance Desk sa mga evacuation center binilog kan Philippine National Police. Uyap ang report kay Al Armario. Papakusog kan PNP Albay ang koordinasyon sa mga paratanom sa pamitisan kan Bulkan Mayon na nasa evacuation centers. Sigon kay Albay PNP Provincial Director Police Colonel Fernando Cunanan, kada evacuation center nagabugtak sindanin Farmers Assistance Desk koordinado sa mga checkpoints para digdi magparesto o magpaaram ang mga paratanom kung maani sinda kan produkto sa laog kan 6 kilometer danger zone. I-supervise sinda asin i-monitor kan police para siguraduhon ang sa indang kaligtasan. Close coordination asin contact dapat aktibo. Saro sa usapang katuyuan kay ni nasiguraduhon na sa diring tanom anaanihon o anihanin danin produkto bako hali sa iba. Kaya pangapunan ni PD Cunanan sa mga paratanom na yaon sa evacuation centers dahil makipagpatentero sa polis magpaaram kung maani ni mga produkto sa pamitisan kan Mayon. Alarmario, DCGB. Biglinaw po ni Disaster Risk Reduction and Management Officer Joy Lee Maravilla kan ginubatan Albay na day nagkaigwa kasuhapon in Ash Falls sa sendang lugar. Ini kasunod ka nagbutuang mga impormasyon sa social media na nagkaigwa in Ash Falls sa Banuaan kan ginubatan dahilan kan padagos na pag-aburido kan Bulkan Mayon. Sigon kay Maravilla, base sa iyang pagilibot sa mga barangay, minimal ash traces man sana ang naristro sa barangay Mulad Bukad Pequeño. Mantang inot ng sinabi ni FIVOX Albay resident volcanologist Dr. Paul Alanis na mga nakuha ng litrato na darakulang aso sa Bulkan Mayon pasado alas 7 kas bagong aga iyo ang dome collapse pyroclastic density currents o uson. Ini para iparte kan increased activities kan Mayon arog kan mga narehistro kan nakaaging mga aldaw. Mga produktong handicraft nagibo kan mga residente sa pamitisan kan Bulkan Mayon ipopromote sa syudad nin o kaya sa Senado. Uya po ang report kay Joe Marbiel.
Tabangan kan mga lokal na lideres sa syudad ng Tabaco asin banwaan kan malilipot ang mga handicraft workers na maipromotir an sa indang mga produkto sa bilog na Pilipinas. Ini ang ipinahayag Mayor Crisel Agman Luistro kasabay kan pagbisita niya asin kan nagkapirang mga lokal na opisyales asin nasyonal na opisyales sa mga evacuation centers kung saan niyaon dumango niyan na nag-i-restart ang mga matitibay na mga handicraft workers hali sa mga lugar na nasa laog kan 6 kilometer danger zone na pina-evacuar. Ipinahayag ni Mayor Crisel Agman Luistro na siya, kay riba si Mayor Sinon Bulante kan malilipot asin sa pakikipagtabangan ni Congressman Edsel Agman asin Senador Risa Hontiveros dadaroning daan mga produktong ini sa Senado asin sa Kongreso para introdusir sa mga legislador para matabangan na promotir ang mga magagayo na mga produktong handicrafts na naggibo sa Sinamay, Lupis, Bangkuan, Balakbak, Abakalubid na pinagibo kaining mga matitibay na workers na nag-i-restart sa pamitsan kan Bulkan Mayon. Yan ang report, Jomar Bian, DCGV. Nakarehistro po ang Bulkan Mayon in 397 na rockfall events, 4 na volcanic earthquakes, asin 2 na pyroclastic density currents o PDC. Ini base sa datos kan FIVOX kaswapon Hulyo 3 kung saan nahilinganin maluyang pagbulos kang lava hali sa crater na may laba na 2.7 kilometro sa Miisigali asin 1.3 kilometro sa Bungagali. Siring man ang pag-collapse kang lava sagod sa 3.3 kilometro asin 4 kilometros sa Basodgali. Na-record man ang daily sulfur dioxide emission kan bulkan na 864 metriko tonelada mantang ang flumes uminabot nin 500 metro ang taas asin nagpapadpad sa west and west-northwest direction. Mahigpit man gilayon o giraray ang pagiromdom kan FIVOX sa mga residentes sa palibot kan bulkan manungot sa posibilidad na pag-collapse kan mga debris, pagbulos kang lava, uson katamtaman na pagputok nin lahar flow o pagputok asin lahar flow in kaso magkaigwanin makukusog na pag-uran. Inot nang inabisuhan kan FIVOX ang mga residente sa laog kan 7 hanggang 8 kilometros na extended danger zone kan bulkan na magpreparar sa posibleng pag-evacuar matapos makapag-restore nin PDC sa Basodgali na may labang 4 kilometros. Mga tugang iyan po detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal. Bareta po sa luwas o kaya sa lado nasyonal. Abangan sa samuyang pagbabalik, may rollback po sa presyo ng produktong petrolyo kasabago. Ipinautob kan mga kumpanya ng petrolyo sa nasyon. 2021 performance-based bonus kan mga pratokdo. Gigibo ng espersos na may taongon yan na taon. Kontrata sa ad agency kang DDB Philippines. Ibinasura na kan Department of Tourism. Iyan po asin iba pa. Kalipas lang kay ni. GB News Express. News Express. GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Initabi si Kapitana G. Samaromobio ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan nin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin magkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, power bula, power puti, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, power puti, baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may Active Clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Looking for healthy coffee? Here is Frisk Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of Frisk Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia,
acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1, healthy, organic herbal coffee. Something different, distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang magayon po na bareta para sa mga motorista. Epektibo kasabagong alas 6 nin aga. Nagpautob po nin bawas presyo sa kada litro nin mga produktong petrolyo ang mga oil companies sa nasyon. Sinabi kan Department of Energy na 70 sentimos kada litro ang rollback sa presyo kan gasolina, 70 sentimos man kada litro sa diesel, asin 85 sentimos man sa kada litro nin kerosene. Sigon sa ahensya, ini dahil sa negatibong interest rates outlook kan mga investors asin long-term demand dahil sa kahaditan sa global recession. Apera digdibo minagsakman ang crude oil stocks kang Estados Unidos sa 9.6 million barrels kasabay kan halangkaw na demand mantang para ni ang driving season sa nasabing nasyon. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang pipa si kaso po kan Department of Budget and Management o DBM. Anday pa na itataon na performance-based bonus kan mga paratokdo sa taon 2021. Sinabi ni Budget Secretary Amina Pangandaman na sinugo niya ang sa iyang mga tauhan na reglaron ang mga dokumentos asin rekisitos para maipaluwas ang pundo para sa PBB kan mga paratokdo kan taon 2021. Sigon kay Pangandaman, makaordinar sinda ang DBM sa Department of Education para makumpleto ang mga rekisitos asin may tao ang PBB sa lalong madaling panahon. Nakapagpaluwas man ang DBM nin Special Allotment Release Order o SARO asin Notice of Cash Allocation sa DepEd nin 950.94 million pesos bilang inisyal na bayad sa 2021 PBB kan mga DepEd personnel sa National Capital Region kan Hunyo 27, 2023. Mantang nakabitay pa ang PBB kan mga paratugdo gikan sa 15 mga rehiyon sa nasyon dahil sa mga nadiskobring problema kan mga dokumentos arog kan duplicate entries asin pangaran kan mga personnel na wara sa Personal Services Itemization and Plantilla kan personnel o PSI POP. Ibinalik kan DBM ay sinumiter na Form 1.0 kan mga paratokdo sa Personnel Division, Bureau of Human Resource and Organizational Development kan DepEd para sa revalidation asin revision. Sinabi ni Pangandaman na pigahalat na kan DBM Central Office ang revised form na 1.0 kan 15 mga rehiyon asin kung makumpleto na saka wara ng mga question sa mga dokumento, tulos na ipapaluwas ang PBB kan mga paratokdo. Daina nakaukod ang Department of Tourism o DOT. Inang pahayag ni Senate Committee on Tourism Chairman Senador Nancy Binay may kinaraman sa controversial na campaign video na ipinaluwas para sa bagong tourism slogan na Love the Philippines. Kung saan nagkapira sa mga video footages sa nasabing promosyon, hinugot sana sa mga sarong stock footage nin sarong video creation platform. Sigon kay Binay, palyado ang dapat kuta na pasabog sa kampanya kan DOT para sa turismo. Sinabi niyang bako sa naini ang primerong pagkakataon na suminabit asin matinding tinuyaw ang DOT asin mga opisina kainis kan mga netizens dahil sa palpak na pagriar sa nagkapirang promotions arog kan bako original na logo, slogan, design asin sangunyan na mga video clips. Mientras tanto, dahilan man sa nangyaring promotional anomaly, posibleng maapektaran ang desisyon kan mga turista na magbisita sa nasyon asin
nagtaonin pagduda sa publiko ang anuman na masunod na iluluwas na promotional material kang DOT. Sinabi ni Binay na ang pinaka-importante sa ngunyan, siguruho na dai mapundo ang ahensya sa pag-promote sa nasyon para sa turismo a pesar ka nangyaring aberya, sabay hirit na baka pwede pang ibalik si Fan dahil sa problema ni Love sa ngunyan. Kinarampag man ni Binay ang DOT na dapat may mapanimbag sa kapalpakan dahil kwarta ka na manuwaan ang ginastos para mabayadan ng ad agency na guminibo sa controversial na campaign video. Ibinasura na mga tugang ang kontrata kan ad agency na DDB Philippines. Inang konfirmasyon kan DOT matapos na uranon in pagtuyaw ang Love the Philippines tourism campaign video kan DOT dahil guminamit inin footage gikan sa Thailand, Indonesia as in Dubai na nasa nasabing video presentation. Sa statement ng pinaluwas kan Department of Tourism, aminado inin na magiging sinda na disganar sa ginibo kang ad agency. Piglinaw man kan DOT na wala sindang binayad sa DDB Philippines sa irarom kan tourism branding campaign contract. Nagbaba nin 20% ang narehistrong kaso ng COVID-19 sa nasyon sa nakalihis na semana. Sa datos kan Department of Health pon Hunyo 26 sa Hulyo 2 nasa 2,747 na kaso din COVID-19 sa nasyon, kapareho kan 392 na aldawan na kaso. Sa nasabing kaso, 442 ang mga nasa critical na kondisyon, mantang nasa 273 o 13.7% ang nasa ICU beds, as in 17.7% ang non-ICU bed utilization rate, dahilan kayo minabot na sa 6,925 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa nasyon, mientras na nakapag-rehistro man ang DOH ng 2 kaso na nagadan. Mga tugang simpleng graduation sa gabos na mga pampublikong eskwelahan ang piglalauman na kan Department of Education kung saan dahil na kaipuhanin magarbong programa asin dahil kaipuhan na invited guest na magpapahaloy sa programa na nakatagama sana para sa mga estudyanteng magraduar na Hulyo. Ngunya na Hulyo, pagiramdom kan DepEd na dahil kaipuhan gibuhon na political forum ang graduation ceremony, kaya dahil kaipuhan na mag-imbita nin mga politiko o mga barangay officials dahil sa nakatalaan na barangay elections na magpapahaloy sana sa programa pagkatapos kan school year 2022-2023 na may temang graduate ng K-12 hinubog ng matatag na edukasyon. Base sa guidelines kan DepEd, nakatalaan ngunya na Hulyo ang moving up ceremony kan mga estudyante sa kindergarten, grade 6, grade 10 as in grade 12 kung saan bako man obligado ang pagsulog ng face mask as in bako man siring kaigpit ang implementasyon sa physical distancing dahil nasa mga bisita. Magurang estudyante as in para tukdo na sanang desisyon kung gusto nilang mag-ataman o pangatamanan ang sa ilang sarili kontra sa pagsabak sa matawang okasyon kan end of year rights. Nagpaluwas man in guidelines ang DepEd bilang pagirumdom asin pagtaonin go signal sa gabos na private schools na aprobado sinda sa ATAB na face-to-face moving up as in graduation ceremony. Makusog na pinagirumdom kan DepEd ang mga non-academic projects araw kan attendance sa field trips, film showing, JS Promenade, asin school events na dai may kukonsidera na requirements sa saro na graduation. Ibinulgar mga tugang ni Senador Jingo Estrada na poon sa taon 2024 pwedeng kaltasan na ang sweldo kan mga soldado sa Sinpulis para mapunduhan ang sa indang pension system. Sinabi ni Estrada dahil sa katapusan kan taon 2023, posibleng maging sarongli ang propestong reforma sa military and uniform personnel o MUP pension system.
Sinabi niyang naaprubaran ang Senate Committee on National Defense ang propestong lay asin pagdidebatehan sana yung an kun pirang porsyento ang kakaltason sa sweldo kan mga soldado sa sin police. Ipinagproponer man kan Technical Working Group na 5% sa 9% ang kakaltason sa sweldo kan mga soldado sa sin police, pero maagi pa ini sa konsiderasyon kan mga senador. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang preparado ang isusumiter na petisyon sa Korte Suprema para questionon ang legalidad kan Maharlika Investment Fund o MIF sa oras na pirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para maging sarong lay. Sinabi ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel na sarong abogado na tatabangan niyang mangalap nin mga ebidensya sa isasangat na petisyon kontra sa MIF. Pigahalat sa nanindaan mapirmahan ni Presidente Marcos para may kumperar ninda ini sa kopya kan MIF bill kan inaprubaran na bill sa ikatulo asin pinal na pagbasa kan Senado. Sinabi ni Pimentel na additional immunization na ini sa additional ammunition na ini sa magkukwestiyon sa constitutionality kan napirmahan na Maharlika Investment Fund. Paliwanag ni Pimentel na dahil pwedeng irason sa liderato kan Senado na parte kan kalakaran na subject to style ang ginibong pagbabago sa MIF bill dahil bako man grammatical error ang salidahan kundi ang substance kan sinabi ng bill. Abangan mga tugang sa samuyang pagbabalik. Across the board with hike, gigibuho na sa ng 100 pesos imbes na 150 pesos. Bantang si Presidente Marcos kakauronon si Senate President Zubiri manungod sa legislated wage increase sa nasyon. Paagi para mabuhay nin makusog asin maugma. Aramon sa samuyapong pagbabalik. GB News Express. News Express. GB News Express. Alas 6:37. An oras hatod sa Indocal. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos mga tugang sa mga bareta. Ibinulgar po ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na nasa 21,000 na Wagner mercenaries ang nagadaan sa pagkipaglaban sa Ukraine. Sinabi ni Zelensky na dakulang nawara sa private military company, partikular na sa sirangan na parte kan Ukraine kung saan nagkipaglaban ang pinakapoderosong grupo. Mantang nasa 80,000 na Wagner fighters man ang nalugadan. Ipinahayag ni Zelensky na ang rebellion kan Wagner leader na si Evgeny Prigozhin nag-aapekta din marhay sa poder kan Russia sa battlefield asin pwedeng magbenepisyo digdi ang counter-offensive kan Ukraine. Kay puhan man na aprobetsaran ang sitwasyon para alawon ang kalaban gikan sa indang lugar. Sinabi ni Zelensky na nadadaog naman ang Russia asin wara nang gaganahon sa giyera kaini sa Ukraine na magpuunang maghanap nin mababasol sa kapalpakan kaini. Nagapilar po ang pamilya ang 17 anyos na nagadan kan mga pulis sa Paris na punduhunan sa indang madugong hero protesta sa pangapudan kan lola ni Nahel Mersouk matapos na mailubong ang teenager. Sinabi kaini na dapat matapos ng hero protesta. Wara naman sindang magiginibo dahil gadanan sindang apo. Ini ang ikapitong aldaw na hero protesta kung saan 45,000 paman giraray na mga pulis ang iwinaga sa tinampukan Paris matapos pagpigsurulo kan mga protesters ang nagkapirang behikulo asin bases dahil sa padagos na kariribukan kinanselar nguna ni French President Emmanuel Macron ang sa iyang biyahe sa ibang nasyon. Bareta, mga tugang sa pagninegosyo. Business News. Business News. Hinirit po ni Senate President Juan Miguel Zubiri na mamyenderan ang propestong 150 na across-the-board wage hike na inaprubaran kan Senate Committee on Labor. Sigon kay Zubiri, gikan sa 150 pesos,
gibuho na sa nang sanggatos pesos ang dagdag na sweldo sa sendang hagadon mantang aprobaran kan wage board ang 40 pesos na dagdag sweldo sa minimum wage earners sa Metro Manila. Enot kani kan Mayo inaprubaran kan Senate Committee on Labor, Employment and Human Resource in principle ang sarong propestong lay na may kamautan dadagdagan ang minimum wage na 150 pesos sa bilog na nasyon. Sinabi ni Subiri na gusto niyang kaurunon si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para ipaliwanag ang pangangaypon ng legislated wage hike sa bilog na nasyon. Maski ngani na duganganin 40 sentimos ang daily minimum wage sa Metro Manila, sinabi ni Subiri na bako supisyente para sa ordinaryong obrero dahil dai pangani kayang makabakalin sarong kilong bagas dahil kun malibot ka sa merkado. Ang sarong kilo nin bagas nasa 44 pesos, sagkod 45 centimos pesos ang kada kilo ngunyan na panahon. Business News. Business News. Health News, mga tugang digito sa GB News Express. Aramon ta po ang detalye kung mga paagi para mabuhay nin makusog asin maugma. Dara po yan ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Kung gusto mong maging makusog asin maugma, marahay na nutrisyon ang yabi dyan, sigon sa mga health experts kan World Health Organization Philippines. Sigon sa sainda, i-improve ang diet sa pagigang pagbawas sa asin, siring malimitadong asukar sana. Bawasan ang pagkaonin mataba, asin maging consistent sa pagkaonin masustansyang pagkakan. Itinagdat pa na pirming isipon ang balanced diet, asin maging maikmat sa mga pigiinom. Health News from Newsbase, Mardela, Dainiba. Mga tugangan, mga health news, balita, ngunyan pong aldaw na yun. Nasa linya pong Pag-asa DOST sa kamugtakan kampanahon. Kaya ba po si Ariel Samodio. 16 bago mag alas 7 in the morning. Pag-asa po, kaya ba si Ariel? Kaya nga aga po, para po sa tuyang weather forecast, ganyan ng Marte. Intertropical convergence zone nakaka-apekto ko niyan duman sa Mindanao, samantalang easterlies ang nakaka-apekto duman sa may parte kang Eastern Visaya. Sa maghapon ng kapitulan nila Lauman, ang bahagyang mapanganuron sa sa mapanganuron na kalangitan, nabalitan sa pamanin mga pulong-pulong pagduran o pagbilat pagdagundol na tagakan mga localized thunderstorms. Maluya sa tugsa moderatong luro, salit sa sirangan sa tugsa timog sirangan ang mga patian, na may banaya sa tugsa moderatong pagalon kan kadagatan. Ang temperatura nila Lauman po 24 hanggang 33 ang taas ng Celsius. Ang tandang pagsirang alas 5:23 ngunyan aga, masunod at kanala sa sa isting hapon. Alibigay sa DOST Pag-asa, Ariel Samud. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, Angel Mustasa, si Nicole Gloriani. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination,
event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. University of Nueva Cáceres is your best bet for student life experience and employability. Hatid ng UNC ang flexible learning modalities, modern facilities, success coach until graduation, at mahusay na student programs para dama mo ang alagang UNC mula enrollment to employment. Pinagtibay ng UNC ang industry at employer partnership with professors who are industry practitioners upang masiguro ang mataas na employment at national board exam passing rates. Patunay nito ang UNC alumni at board top-notchers. Be future ready at UNC. Enrollment starts on May 22 in all levels for school year 2023-2024. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! Baretang kulalapnit! Yes! Balik kita mga tugang sa programa. Good morning tabi kay Dr. Faye Lauraya kang University of Nueva Cáceres. Ha? Sa Naga City po yan. Ha? Doc, good morning Dr. Faye. Mabuhay ang University of Nueva Cáceres. Ha? At saka good morning man palang kay Father Jonathan Letada. Ha? SVD. Diyan po mga tugang sa Divine Word College of Legazpi. Yan, ha? Marinaga po mga Divinians, ha? Tabi, Doc Father Jonathan Letada. Yan. At saka kay Madam na Valerie. Yan. Ay, sorry. Nalingawang susaro duman pala na si Madam. Basta si Madam po na ding ibang magayon dyan sa opisina kan marketing. Divine Word College of Legazpi. Father Jonathan, good morning, tabi. Mabuhay kayo. Mga SVD family, Divinians, dyan po sa, yung magasalbay din sa eskwelahan. Okay? Bueno. Aramonta daw mga tugangan mga istorya ngunya na pag-aaga habang kamo dyan nagkakapi-kapi lamang kan Jim's Coffee. Inda kon may namalisyahan so sa tuya tabing kulalapnit duman sa Tiripon kasuhapon sa Sawangan Park. Sana daing namalisyahan ano nagiring nga sweet nga sa ibahan ka na. Nag-sweet nga sa ibahan nga kan duwa habang nag-join nga sa prayer rally ni Governor-elect Noel Rosal. Ano ang pwedeng apunta kay Governor daw ano? Governor-elect o former governor?
Maray daw, kamo, takaso sarong alo, nagatindi raw ki kuan duman sa Peñaranda. So, negosyo, eco-negosyo, launching. Ang nga po ninda kay Governor-elect. Yan. Ibinotong gobernador. Pero ngaya kung former governor, ano ngaya? Ating gobernador. Pero taday pa man kaya siya gaita pwede ta. Pigahalata pa sa desisyon kan Korte Suprema. Bako John, ha? Pigahalata pa ang desisyon kan Korte Suprema. May kinaraman duman sa issuance kang status quo anti-order. Pabor o bako? Pabor? Yan pong abangan ta. Mga tugang dyan po sa ano yan, sa tuya tabi na ano ini, sa mga maabot na daw. Ginimas pa kayo man na governor-elect, ano? Governor-elect. Yan. Former governor. Yan. Anyways, maski ano, tangani po mga tugang na ano yan, maski ano, komportable sa ano, kamo na pambala ka. Joshua Bino, may istorya. Good morning, Joshua. Good morning, BP. Actually, may nalayo ka sa hapon. Naka-holding hands. Ikang salbatana ka. Pipatrabaho ka na mag-governor. Kung ano pag-reparo mo? Baka nailing mong naka-holding hands si Mayor Raji kasi Gobnoel. Siyempre, termina. Oo. Diba? Igwang iba? Mga ya, masabay nga ako sa rally. Pero ang kaibahan pala, si Baby Boy. Di ko sabihin, sarang barangay sinalapason. Awinda, tarawayon ka dyan na. Sa bagay, pwede. Pwedeng maging venue ng pagiging sweet. Pwede ba ka? Di ba? Kitain, basta in love. Basta in love. Tama man. Ano nangyari digdi sa saro na naman? Ay, course ko, may religious leader part 2 kang istorya? May religious leader part 2? Na kakororso na dahon ki mga daraga? Ay, gra! Ay, gusto ko daw kay ni. Balik ta din niya. Siya, kakorso na dahon ki mga daraga? Ay, wow! Taol kaya. Gari gusto ko man ini pagdangugon. Kisa ngaya, sa religious leader ngaya, nagngorsunada, kidaraga. Tama. Diba? Iba ang gusto sabihin kayo ito. Diba? Pero baliktad. Siya ngunyan, anak kakrasan, kidaraga. Correct. Duda ko, pugi ini. Iyo mga nanggagaro. O baka makusog lang ang sayang apil. Halo na. Pinaghalo na. Pinaghalo. Nay, iyan naman ang talaga ang weakness ka ni ba eh. Maski ba ko gabo pag makusog ang sex appeal. O galing pagdaling ako kay ni Madam Ana Mariong ko, mahapot na naman ito. Chisengi ito. Good morning kay Madam Ana Mariong ko. Diyan sa sindaang namamahala kan. Mang Inasal. Yeah, gusto magkaon kita naman, Joshua? Ay, pwede. May unlimited rice baga naman. Yes, good news yan, good news. Only rice Buddha, so otong so. Ang pitso ang masiramon dyan. Kung baka otong so legs, the best, ha? Hita at pa. Yan, hita at pa. Yes. Good morning, Madam Ana Marie. Beta, padarata daw ngayon si... ano nangyari? Si Isay, ining sarong religious leader. Nakukursanadahan kan mga daraga. May surti man siya, di? Surti? May surti man talaga siya. Okay. May maiwasan biting mapakiling, mapatitig, pagyaon ining si religious leader. Ilabot ng mga dalaga, sabi kan iba. Gari sala. Bako siya kilabot ng mga dalaga. Ano siya? Gari kinikilabutan ng mga dalaga. Pwede. Kapag siya'y nakikita, kinikilabutan ng mga dalaga. Napapatindog ang baraybo. Nanggigigil ang mga dalaga. Si Jenny nga, naka-smile ko niyan. Hindi ko alam mga smile kay ni Jenny. Hindi ko alam mga smile niya eh. Hindi ko alam natagparo smile si Jenny. Diba? Ngunyan. Sigun sa satuyang 8 serang kulalapnit. 8 serang kulalapnit.
Ano nangyari? Sarong pagkakataon. Oo. Inimbitaran ini sa sarong selebrasyon sa sarong residensya. Oo. May haraharampangan nin irinuman. Aw nilintian ta binuruyong man ining si religious leader. Alat nga na. Aliyon mo itong word na ginamit mo. Ito baka madagitan kita ka ng mga gurang. Sorry. Latosunta ka dyan. Madagitan kita ka ng mga gurang. Batay ka, nakapasar ka pa sa KBP board, KBP accreditation. Ay, sorry. Bawal ito. Sorry. Sa ng Diyos mo ngayon, bawasan niya ki 5 points so score niya. Okay, sige. Kandai na makayanan. Nagdirigwa sa CR. Ang Consuelo. Sinunod nin sarong daraga. Asin talagang duwan, inataman sa laog kan CR. O di man gud kimaraot. Magkimaraot? CR. CR ito ki lalaki. Lalaki. So, pang ano man, bagay sa iya. Unisex. Tasarap man ang CR gayod. Man lang. Sa di naman nila. Inataman ki daraga. Taman. Okay, ngunya. Nagdirigwa na nga ni kang na nabuyong namang gano'n. Nung alas BP ang mga kainuman. Sarong oras bago ang mga ini nagluwas. Ika man na, baka piglabaran. Kung ano. Piglabaran gayod o kung ano ngaya. Baka ining joker na ini. Mikilala din akong radio personality. Kinikilabutan ang mga matatandang dalaga at mga byuda pag nakikita o naririnig siya. Gusto ko yan. Hulaan nyo. Kaming nakapolo. Pakaraya boy. Madiskido ka joker. Latusonta ka na sarawayon ka. Ngunyan. Sarong oras bago magluwas. Mabuyong magluwas. Biyong nagbuburulos andaplos kanduwa. May niton kayo dumampa, no? Pambira man ang CR na aircon. May niton gayod. Tapos kuman bagata may tubig. Ngunyan. O baka, mga tiyo ng isip. Baka din raplos, baka nadumog. Tinipsikan kang tubig. Di ba? Ano nga yung kababalaghan ang nangyari sa isip-isip kan mga kainuman? Sinabi na, nagduruda naman pa, no? Nagduruda naman. Ka mga ati kang isip na nagkabagandang loob lang. Otso serang tunay. Sabi na kaya ngaya. Maglikay sa tentasyon na daraga. Aber palugod. Na primiruhan sa irinuman. Ang mga isip man na kung ano-ano na nagbabagandang loob lang. Kung ano-ano nagkairisipan na bako baga may naturul-tul sana. Natay, bako ito mag-inom. Gayon ini. Baka bako ito. Umingat siya sa ako, advice ko, di bang kimaraot na magtaga-inom-inom. Basta bako grabe. Tangalak baga nakakatuwang-tuwang mangkidit sa satuyang pagkatawo sa salod. Pero pag nagulpi ka, yan ang may ramaraot na epekto sa salod. Di ka magpagulpi ta. Pero ang advice ko lang, garo siya magpapara sarabay sa mga oro inom-inuman. Kung mga naki-PR lang ngaya, mga dosa ng shot, param na. Yes. Di ba? Param na. Di ka magpagulpi ta, ika ang gugulpihon kan iba. Tanganing di ka giraray makaduso sa CR. Hinda. Pangyari sa mauraro. Okay, sige. BP. Baretang Kulotnit Part 2. Joshua Bino, DCGB. Baretang Kulotnit. Migo, paparatsi ako dyan sa 1st District. Hapot mo tabi ki Jumar. Sabi, dakulda ang nag-iribi dyan. Tamay outbreak ang sore eyes. Sabi, hali daw dyan sa nakaluwas ngunyan sa household. Sige tayo, pa-follow up ko ini ha. Sa ninimigo na evac daw, pakikuan mo daw migo, pakitext mo daw, at tadakulong mga dyan ang evacuation center. Pakitext mo daw ako ha. Alright. Bueno.
Alas 7 na pala, no? Tapos na naman ang laban. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Alas 7 na naman. Sir, magpapara. Kaya nga, igungan na kung garis mag-agom na. Sa babae, na mo problema. Pag ang agom niya dyan, nakainom. Sabi ka na agom niya, o agom, nag-inom ka na naman ha. Yan naman, pag nabuyong kakaan, mga kap ka naman. Salamat kan sa nung pagantabay. Goodbye. GB as all. God bless us all. Thank you, thank you, thank you. Tapos na ang programa. Lakaw. Mga tugang, padanayon ang pagkamot sa kapwa. Goodbye, mabuhay. Ipahiling sa inda ang sa imo kagayunan. Maging sunod na binibining silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinadakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na